Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата аус ауеижьҭеи 10 шықәса инареиҳаны иҵуеит. Ишаҳдыруа еиԥш, дара еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рхы аладырхәхьеит аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҿы. Убри аан зҽалызкааз алахәылацәа хаҭала иранаршьеит аҳаҭыртәқәеи аҳамҭақәеи. Уи иаҷыданы иалкаан иреиӷьу анаплакқәак. Иахьатәи амш ҳәарада ныҳәа дууп ҳара ҳзы, избанзар абри ҳара ҳалахәылацәа рзы абри аҩыза аусмҩаԥгатәқәа анеиҿаҳкаауа, дара рроль иаҵшьны, ақәырӷәӷәара аҭаны ауаа ианадҳарбо, ргәалаҟазаара бзиахоит дара, насгьы рус, рнапы злаку аус аҿы иаҳа рхы активла иаадырԥшырц рҭаххоит. Нас убри иара ус ԥҟарран иоуп, ауаҩы ихы активла иааирԥшызар, убри, нас, дӡыргатәуп хәыҷык адамзаргьы ҳәа убас сгәы иаанагоит сара. Ахәаахәҭра ааглыхратә палата имҩаԥнагаз аныҳәаҩ хҭыск ирызкын, ицәырган анаплакқәа ртәы зҳәо 2015 шықәсазтәи акаталог. Уаҟа иаарԥшуп Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо анаплакқәа рҭоурыхи рҭыӡҭыԥқәеи, апалата алахәылацәа рӡыргаратә материалқәеи. Иҭҳажьт сынтәа иҿыцны Аԥсны иҟоу зегьы анаплакқәа еизызго акаталог. Иахьа убригьы ауаа идҳардыр ҳҭахуп, идҳарбар ҳҭахуп. Даара иаҭаху Аԥснынӡа аус дуӡӡак ҟарҵахьеит. Иашаҵәҟьаны аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ахәаахәҭра ааглыхратә палата Аԥсны аекономика азыҳәан, аус зуа абизнесменцәа рзыҳәан, аиҳабыреи ҳара ҳабжьареи апроблемақәа аӡбара азыҳәан ирылшаз, иҟарҵаз аусқәа даара ирацәоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Иахьа иҟоу презентациа, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны хазы-хазы аусурақәа рааны аус зуа фирмақәа информациа ҳарҭоит. Убри даара иаҭаху аусуп ҳәа са сыԥхьаӡоит, избанзар иахьа Ҭырқәтәыла иҟоума, Европа иҟоума, инвесторцәа рзыҳәан зегь раԥхьаӡа иаҭахуп контакт. Сельское хозяйствоума, туризмума, аргылароума, иарбан бизнес ааны Аԥсны аус зуа ауаа ирдырны, иааратәы, ицәажәаратәы аҭагылазаашьа ҟоуртә иахьа абри презентациала иҳарҭо акаталог ааны иахьа иҟалоит ҳәа са сыгәы иаанагоит. Ари акаталог абыжьбатәи ҭыжьымҭоуп. Ахәаахәҭра ааглыхратә палата аусзуҩцәа ражәақәа рыла, уажәтәи аҭыжьымҭа акыр иҭбаауп. Уи иаҳәоит Аԥсны абизнес знапы алаку ауааи еиуеиԥшым анаплакқәеи рхыԥхьаӡара ишазҳаз. Кама Ашьхаруаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.